Omwana oria buna aye ngotiena-tiena igoro aria gete iga, omobere oyio tori omonene tari goika kabere agocha. Naende arenge roche tarenge okendwa amanyinga taisansa. Ere iga naende narigia oyonde kemumende ochia gokenda roche. Lakini neba nigo abanto buna bokenda nabo babeke ekeroche buna ng'a ninche okoga. Baba, tatoreterere. Lakini lakini abanto batari manyeti Naki nkobatora ase narokigo. Tiga egento ekemo goika goika aro onywe echae. Obokong'u bogokoba gochia bosio mwabo. Tata, oragereria tore Mbiane bado ninche batete mboyo kabere togende mwabo togende togende bataracha togende twatigaire batato togende gaki mbanchere sawa twende bwango Gaki iga ira kemunto. Wuuui! Gaki agatwataka chimuma chiatobwatire. Wuuui! Gaki nakure nki tocha gokora gaki. Gaki Nyasae Nyasae bono gaki ee, chisokoro, chiso embura neche etu naki bono obe wuuui! Gaki tokonye, gaki kemunto ochire wuuui! Obe gaki kera ebinto togocha naki togotebia abanto. Kerebi! Obe gaki nakure gaki togachi koiroka gaki abarendi abakong'u gaki naki togotebia omokebi gaki naki Togokoeresa mama omwabo, ekenyoro gioka naki tokoberesa. togochi togochi tokairoka gaki abarendi abakong'u rora bono osoro ogacha na egesire gaki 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 tingochi obuna obosoku gaki tingochi ingochi gaki gaki ngochi gotebia abanto gaki ase ekenyoro ng'ake omonto ochire obe gaki obe. Gaki gaki, nabo echaye yande moyo iga, nabo echaye yande monwe gaki, enyama eria nabangerete. Gaki Nyasaye tokonye, embura neche etu, gaki nki eke bono, nki bono gose orakiacha omore yaani omonto omonto otenerete abana b'ekwaya ekanisa gaki nki kagocha gotokorera gaki ase ekenyoro gaki tiga ngende gaki, kera ebinganye, kera ebinto tigotaina ki gotebia mokamweresa, gaki nganye. Ondimu, igo oratebe ng'a naye omomura obogoretie omoyio birende, korende ng'a orayoyare omoika ekiagera omoika tori nyama oraake omoro oete. Aye ning'o? Ng'a nintakwane erieta riane, korende tebia omogaka amaroko ng'a aya bayakorire na koyabetereria, chisokoro chiakanire. Mbuya mono, lakini ing'o oyo orabobise obosokwe? Ekiagera obosokwe nobosooku na goika bworoke ase omogaso na ase obosunte. Manyinga ande onsi gagoiteka namanyinga, na manyinga gagoiteka obomwanyabanto mbogendererete korwa ase oboiko bw'ense. Ninki rende mwayaretera amanyinga y'obosooku egati yaino ekiagera Nyasae oino ore igoro obaire ribaga Bene ri'okomenya, ribaga ri'etoero rimanye gotumoka buya momenye ase oboamo, monyorane ng'a aya chisokoro chiachagetie baumerane ne Nyasae abo baigwananire ng'a ng'encho ende tekari gotatiga koyatiga na kogendereria amagana 'enchiri. Enchiri namagana arero agokwaneka ng'a erinde omoika obarusie ase obosooku. Yatiga onsi pi mwayachagetie ayatari nomogoko, yatiga ay'obosokwe, moche ase obosio bw'Omonene oino obatongete, erinde mosesenigwe mwensi. Lakini gose amanyinga naro chisokoro ne chinyasae, agotobwatania ne chisokoro ne chinyasae. Chisokoro echi ne chinyasae nachio chiantoma ase egati yaino. Korende amanyinga ki arabwatanie, onye amanyinga ayio kare amanyinga y'obosooku?